ya kigima umwanchi umurigeria wigetaseni giensoko no gosemeria gwitunga kwa bere kugutwara uburigeria borobi ya kigima nabo igokwego keria emiroberio a imigetaseni giensoko nigo yaragirense yamo yabona mugoroba sobotuko obwa 15 umutinyo gatatu mwako yiga bwitiri bubere emerongo ebere naisana nemo mwanchi muri ato kwariga bene elinde tusanga sobwamo imeyama ya yensoko bona botambe litukoria Jumatano mwanchi umurigereria nigo tokumulikera lingana lieke moya stogo kwarigania obe kogosanga na intiri tariane Kerubo Frida Anche nkuru kwa Clinton Ondigi togotebanga nyasaye wanchire abariki baito bamangana baenekire emeroberio yabo na nyasaye wanchire na into twanchire ne chinga kibono na into igaiga nche Clinton ne barongo ya ne Frida tunyara ko batoko enekia ari atigaire tigatura tamboka ase studio ya Kabere tosangenero mwaka Edwin Nyangagwa tosoberia tomanye mukubyo yoga tingana kirira kemoya tubwata sembeo Edwin Murigeria biyabona ndishiga kijira nditukumira na asembeo ndino semeria weyirubiya Leta lero tukabegete asengenyo ubutantaberia ine ubutantaberia ningi na kwa igoro mwanchu mu rigeria no murikito Steven Nyariki mbunda nera nasangete negati yabancho barigeria na bamenyi kuri asorongora gusi tukigusanga tuwika sense menyi kurende tutarikorera tiango turanyora sinchira iyo winye For you, my people of Kisii, stand not mere equipment, but the realization of a long-held dream. This is the face of a true change. Serikali ya kaunti ya Kisii yasioririe biragita ebirache gutumeka sokoro iswa wechipara segetige chigosori kia Gusii kapisa keri kapisa gotenena kapisa gotenga abantu bali moigotire moise gwateka abantu bali mwarageire mwanorire moya kwajitora usena kosena in fact aba Kenya bastogete egati abananchi be kaunti ya Nairobi bamochiria baraibaga siasa soko enekea siasa chokoramana ase dictionary yo Gusii nkagerete ngari etere tiriyo endo lyo ruga omutangani oteba lieteri ndiri ase dictionary ke Gusii time dictionary ya kosoma engencho yayo gutantaberia negento kerio okubwaterera ngoranke basagusarika gusenke gunse na seringana lieke moya botuko bwarero nigo tukuboria engencho yerieta ogotantaberia Karibu sana mwanchumo higeria bona senchira ya bene tuguchaka no roboti rukubwatia nigo bono ya beire omweso ime ye county ya Kisii hasense moyo kwene kya magendro aneke gima hase okulimirwa chipara magaya serikali ya county ya Kisii nsio boraibu ayo governor Paul Simbarati kugora ebiragita ebyo birache gokonya hase emiroberio yokulima chipara Umuyega buko bisabera ebiragite byo bene bitarachaka emeremo nigo korekana sigeti yechigosori kya Gusii abwasabarai bakoragwa no mwaziri w'ekisemi Migosi Ogamba umuchibu ipubwe bungene ne Silvana Sosoro amona baraibande kurwa sorgongo rwa Gusii bagwikirana muriketo weekly forenge na twaliganiria oroboti rwa senchira ya bene Naso muyega buko chaka bene meroberio yokulima chipara ime county ya Kisii mayigo yokorekana sigeti kya Gusii stadium abu asomaga bana bwe county ya Kisii maske Paul Simbarati mwaziri w'ekisemi Migosi Ogamba abajumbe kurwa sorgongo rwa Gusii bakora bano mochifu Silvana Sosoro amona barayibande kurwa orgongo rwo baikarana naboigo abarayi bejidine au abo bachicha eligo sabere biragitebyo bichakemere mu bene God of wisdom, justice and peace. We gather here today on this auspicious and historic occasion before you, my people of Kisii. Stand not mere equipment, but the realization of a long-held dream. This is the face of a true change, bold decision, and a decisive step forward into the future for every citizen across all our sub-counties and wards. Kwa na segeti kya Gusii stadium nigo mugavana Simbarati asigerere buna eganga ya janene no okora magenderero ali alireta abantu chinga kyaringe kuriya chikura umwaka 2022. As I pledged during my campaign, we will make life more bearable for our people. In the weeks ahead, impassable roads will become a history, replaced by quality infrastructure built with our own machinery.
barai kurwa sarongo rwa Gusii abo baikirana aso musangarekano yo ngo bamwakiro mugabo na Simbarati munambiye mono asoko kurebera gitebyo ribikonye goreta amagenderero mugabo na oretrega tigreda tininge tigo tikorostimbara inkinda mo bindere otiretrege keregesegera ko mo na magenderero tiatrega inkinda mo bindere inkinda omane Ulisikia Mange akisema kwa miaka 10 walifanya kazi, hakuwahi iona hizi mashini. Hii ni ishara ya maendeleo mashinani. Hongera sana kwa kuinvest kwa hizi equipment. Mimi leo nimekuja kukuletea kongole ya watu wa Nyamira na kukuomba unapojenga barabara katika constituency zako za Kisii, tafadhali usituruke. Ukifika kule Bonyunyu, ukifika kule Gianchole, ukifika kule Tinga, hiyo tractor iendelee kwa sababu you are our official spokesman in Gusii. Nonya nabo nigo okubolya kwa rwegwa gochia asaba Gusii kumusira Simbarati aseganga yayo koligia kwira novisi asentunde yakabere lyagendere emirimo yaye ya magenderero. Mimi nataka kukuhakikishia sisi kama viongozi kutoka Kisii tutashirikiana na wewe, tutahakikisha wewe umerudi katika kiti yako. Na mheshimiwa gavana, mimi nataka kukuomba unipatie hii tingatinga moja iende pale Keumbu ikae hapo ili iweze kusaidia watu wa Nyaribari chache. Wewe unaye tukuata se county. Abanyaribari tutake tike siomba na nyombele yonsi. Omo basia gambe akole miaka ya 10. Ekiaga na kwa monte miaka na 10. Omo rais yitoko William Ruto agambe miaka ya 10. Elinde enseye agandere. Alora na watu na baba na Simbarati takata manera tuta. E president era tuta. Usaba na nabida. Bono nigo yatigere ase bali bayirwe mirimo yoko birende biragitebyo bane kabinanga kora bere miremelia byagoreirwe ngo reporter ya Soko TV kurwa asegeti ya Gusii Stadium ya county ya Kisii reteriane Wycliffe Orenge. Bienvenido sana mulikito Wycliffe Orenge asoroboti urugoskabusyo abarai bakoragwa n'umugabana wa county ya Kisii Simbarati Mochibwe Silvanus Osoro muwaziri w'ekiseme Julius Migosio Gamba umujumbe w'ebunge ya Nyaribari chache umusikeza Iri Chanda mujumbe w'ebunge ya Kitutu chache North Jafeth Nyakundi egati y'abarai banda bange baira koboko umusike Simbarati ase amagenderero unagutuma nyumo likito Pethuel Machini asoroboti rukubwatia nonyana boni ko bono bamuchire musikeri gathigashagwa asokonekia siasa chobogesako Arambe Mugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati nigolisukerero ara omaiga bwo kwenenwa ko biragitabira chigokonya kore machipara ame county ya Kisii nomaiga oikiranwa na bari okro serikali nene bakora ono mawaziri bw'ekiseme Muske Migosio Gamba omochi whip omuske Silvanus Osoro mugachi bw'ekyama kya UDA na bwigo mochumbe bw'ebunge ya Kitutu chache North Muske Jafeth Nyakundi mochumbe bw'ebunge ya Nyaribari chache Muske Zaire Janda mochumbe bw'ebunge ya West Mugrango Muske Steve Mogaka gati ya baraibanda banke siasa tichitigire maiga ya Simba korage kiara etaro ya alternative government ya kurawanere Muske Fred Matiang'i na Gachagua woche mehero gongorwa Gusii. Wacha kutembeza ndugu yetu kila mahali mkiwa na mtu fulani kwa akili yenu. Sisi wa Kisii wakati Matiang'i ndiye aliniambia mwambie. Kwa hivyo ndugu yangu Kisii wiki ijayo leo nimesema sitaki kunywa kutoka kikombe cha uchungu. Kuringana no mochifu ipo Muske Silvanus Osoro ni kaburia bananchi tibaitana igoro ya bana siasa. Abana baminto moitano kwa bana siasa. Tweta ile mandie toramo. Tikakonya kwemi chiro mwana siasa ngayo anchete nyarebe okanga nyarebe okaba anchete nyarebe. Injero no na Simbarati ga. Ani wote tena
waziri wa TSM Julius Migos Ugamba na mwigo mochumbe bwa bunge ya Kitutu cha North Moscafe Nyakundi nigo batugire gitamburo cy'umugama na Korenti Biragitibyo na goteba siasa ya magendero neriga neiri meorogongo rwa Gusii. Nataka kushukuru sana bwana gavana kwa sababu leo umeonyesha kwamba ile siasa inatakana kupigwa Kenya hii ni siasa ya maendeleo. Na siasa ya maendeleo ni siasa kila mwananchi anataka. Hizi tractors ambao umeleta hapa ni tractors zitaenda katika constituency zetu zote na zitasaidia wananchi kwa kufungua mabarabara. Hiyo ndio tunataka. Siku ambayo tunazindua matrakta ambazo zitaenda kusaidia katika harakati ya kujenga barabara zetu. Kaunti hii yetu ya Kisii tangu ianze hatujawahi ona kazi kama hii. Mheshimiwa Simbarati, mimi nataka kukuombea Mwenyezi Mungu azidi kukusaidia ili kazi hii ambayo unataka kufanyia watu wa Kisii iweze kuonekana. Asibona bareyabo bagikirimba yoyo kabiro mokonyi wo muraibo ensu muskerigati gashagwa siasa yobogesaku. Nataka kumwambia Rigathi Gachagua, heshimu viongozi. Hii ndio mambo ilifanya wewe ukafukuzwa. Sisi kama Wakisii tumeishi pamoja kwa miaka mingi. Ruhusu na utuache tuishi pamoja. Maneno ya kutusi viongozi, maneno ya kutukana wa viongozi, wachana nayo. Wewe leta sera. Sisi kwa leo tumeleta trakta. Huyo Rigiji hana adabu. Huyo Rigiji alichukua msichana mdogo wa university akampatia mimba, akamuua, akamzika. Huyo mtu ni mtu fisadi, na huyo mtu nataka kuambia hawezi kuongoza katika taifa hili letu la Kenya. Ripoti ya Ensoko TV kure kaunti ya Kisii Chepethuel Machin. Watikana no roboti rwa Pethuel Machini ni gotogosuka bosio asengo kumenyobna maiga yo muraiwense Dr. William Ruto no yokabiro mokonyo ya Rigathi Gachagua koruterana chinsa seli tukole igoro ni gobone gati y'abamenyi be county ya Nairobi besokire nabo igoko gikiria enganeyo uyo bwangoiga gukwandra enganeyo Willis Mboga hasatebire no bosoko bonana so muraiwense kwiranirania n'abananchi hase atebire ibitambo kirombi wente konekiwa erinde emiroberiyo tekikonekia okogenda mamenchane katiba Morikitolinet Nyambane agotumanya senchero weekend. Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja bahari nilikuwa nataka yeye. Watu mafala wamekula. Mkiwaona mimi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa. Mnaongea juu ya mimi cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I'm simply enough to know how much to eat so that I can stay alert. Mkula mpaka tumbo linapasuka. Mkula mpaka kichwa kimevimba na kiburi. Na wataka niwaambie tafadhali endeni mujiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza muende mufanye exercise kidogo. Na mupunguze kukula chakula mingi. Egati y'abamenyi be county ya Nairobi besokirie na kugikiria egekore kyo muraibwense William Ruto no muraiwe kiama gya DCP Rigathi Gachagua koruterana chinsase maisomarore asebono ba mochirio muraibwense asokwiranirania n'abananchi asebono batebire nigo baguchia kwene kyanko gendare nkasobochori bore bosio. Gachagua atagete Ruto asoke kurwari asale mune president achensa au mwananchi ukawaida wanze kuiranirani Gachagua maambira origeti ona terenga na ikiraniye kirenga kiane nduzi Ruto igorari asale mune president umuraiwense achensa abantu minyoka twakana matobe. William Samoei Ruto is not an ordinary Kenyan. Oino muraiwense obisi abwate eye president osomuraiwense na obisi tekere gosikwa. Lakini lero oseigoro ntwaro je president egotenena egari igoro
kabisa keri kabisa gotenena kabisa gotenga abantu bali moigotire moise gwateka abantu bali mwarageire mwanorire moya kwa gitora usena in fact aba Kenya bastogete ndoma ide na wada stress tuamoye notice yoko mubutegas the next 1 year onde bwensi Kenya usandons kikuwa ile notice na 1 month no chote ni wegas ukwanza tu stress na kinga ngoja wakana rent na ngoja wakala kurageria abana wira abana skuru ndoma ide na wada stress lakini ende ide ko muanguru osemwe ribaga yokora mabana inchi Willis Mboga Oyore omunyakerogo ubunge la mwananchi nigatebire matiangitanya gukora siasa chukura mabarai nigo aberega kwegerera abananchi. Omweshimiwa Matiangi tuko ndiye anyakora amaruto. Omweshimiwa Matiangi agwa address issues chigo affect omwananchi. Muna bona Matiangi abolinga State House 17 billion chaki. 3 billion chisa inekora ni State House. Asa kitotumeka 17 billion State House ku West Base chense. Muna ekiki agarire omweshimiwa bwense William Samuel Ruto amotebye nga orage ironorire ngwateka gochi asikia komuramira because nera ago chatebe nga ki State House ingwe 17 billion nkolereke eke neke abananchi ba Kenya understand Chinga kiechiecho Mboga nigo amochire Ruto asoko chia gukwanera amangana a Nairobi Hospital ase county ya Bungoma asatebire ngane yo nigerengete abamenyi be county ya Nairobi abantu amonterigoni mama ende manya gitari kibabwatire abantu amonterigoni mama ende ngondete kuyenda Nairobi Hospital abantu amonterigoni mama ende ngende Nairobi Hospital bantu ali mama ende kende bona yo kwanira gari eyemye ngondete kwepa kulwase issue inju Nairobi ga abantu bakora Nairobi Hospital gaiga ndibagire Nairobi Hospital ikotumeka na wensha ikotumeka insurance medical scheme abantu bakora ndo abange abantu bakireleshwa Karen Mutaiga Runda labda nerengo agenda ni madengo agenda roli moyo arenayo nigo amochire Ruto asogoteba Gachagua nigo aro moiti asatebire onye Gachagua karo moiti nigo abwenderete kubekwa byara wono Gachagua taike mura yone to adenga ngato koba kumubwata Gachagua ko bwatu abe 10 sawa sawa Gachagua tagira bwatu abe 10 konyo kole amagoso gose Ruto na Ruto ofire ngana amogosete akira mani okumura amabak ndubo ndikwa nga Gachagua na amogosete to jenga Ruto bone ro gosete kende You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi. Ate unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto. Linet Nyambane, Ensoko TV. Toskabosyo mancho murigeria ekerori birera rya siasa rigendete ko enekiwa himense itukoria rero nigo mokonye bumurai bwense kiture kindiki sokire na kuigerera emeroberio ya magendro yumurai bwense gakwana kurwa sensemo ya Chebuye county ya Bomet asacha kemeroberio ya magendro kindiki nigo ainekia obwaga chibwege tange kiereri kurwa sensemo ya Suswa wika sensemo ya Malaba Nanyana bo nigo kindiki arakanire kuba mochia ba mereria be serikali asekeria nga hegati ya yabo amagendero tayo baikeranite ekeraba ngabisi na igo kubagania komomora iwense chinga kichinyororo ili guikerania emerobili yaye emikirano mulikito Linet Kemunto no robot yoro Ritskoria rero kurwensemo ya Chebunyo county ya Bomet Omukonyi bomurai wense Professor Kiture Kindiki karena baraibande egati yabo omurai bo basubati ase county yo omusubati Linet Chepkorir Toto nigara emeroberio ao ya magendrero egati yabo obwagati webara asensemeyo Gokwano nerombe ya amenye nsemeyo nigaba bore amenye bensemeyo komo omurai wense chinga kichingororo eryogo ikirania amagendero ao egati yabo obwagati bwegetange kereri korwense ya Suswa otamboka gusi oika Kisumu na Nyaba asaenekia okocha kwa omurai wense ya Buganda Museveni Korie Jumamosi ikeye eryogo chakya obwagati bwegetange kyo bakobwatirana na omurai wense William Ruto Mwachane na rais. Wacha rais atengeneze Kenya. Kesho ile ambayo ilikuwa mapale Suswa. Rais anaanza ujenzi wake kesho.
ndio itoke hapo Suswa, ingie Narok, ingie Bomet, Nyamira, Kisumu, na ikifika Kisumu iende Malaba. Jumamosi, Rais wa Kenya William Ruto na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni watakuwa Kisumu. Kwa hiyo maneno ya reli, niseme nisiseme, Kindiki nigarorekana ko mwanekera oyo kabeiro mokonyi wo murai bwense Rigathi Gachagua asekerianga nigasundogete kirasi ekera renga bisi na gosinywa ko bakorera abananchi amagenderero na rikaria ye kumuchayo murai bwense William Ruto. Wengine walipewa kasi ya kumsaidia wakashindwa. Badala ya kukuja hapa Bomet kama vile fireman amekuja kwa mambo ya soko, kwa mambo ya barabara, wao hawakunyanga hapa. Kazi yao ilikuwa kudharau rais na kuchochea wananchi, kwa sababu nchi ilikuwa na matatizo ya kiuchumi, kuchochea wananchi ati hakuna kazi inaendelea. Saa hii wakiulizwa ile siku walikuwa ofisi walifanyia nini, mradi mmoja walileta Bomet, awasemi. Kazi yao ni kutusi rais. Kindiki oyorekana gotiro no bororo nigo maisamarore abamocha egati yabare bakomoroko murai bwense William Ruto buno murai one term korengana na Kindiki omurai onde bwense tayo otabwatie getone ekemwamu. You must treat President Ruto as president. Bona wakuambia Uhuru Kenyatta one term. Bona wakuambia Mwai Kibaki one term. Niseme nisiseme? Yaani kuna rais umekuwa naye ambaye ni perfect hii dunia? Si rais ni mwanadamu kama sisi? Nonyanigo niga babori abamerera bya serikali kobeka kioreri emeroberero yabo babwate gocha saba Kenya rikario konya ko mwaka tobe omurai bwense. Badala ya kusema sera yenu, mumetumia muda wenu wote kutukana, kudharau na kudhalilisha rais wa taifa la Kenya. Mimi nawauliza hivi, before you start demanding for President Ruto to act presidential, have you treated him in a presidential manner? Aya ni gagocha ekero chinsasa cha mangana chigenderete kwene kiwa gati omurai bwense amuna bamerera be serikali egento kigenderete kobatiga bakenya imeyege sunte mbamanye kyo barakwane wabitutam Ensoko TV ninche Linet Kemunto. Maega igetaseni Giensoko habwigoro kumurikira ekirero kyomoro kigwa wi University ya Pwani umwaka mutangani Baraka Onyari korwa ekinyoro kya Muruga awadi ya Basamara ya West Mugrango yoganitie asirwe elio asome bono nigo akonyirwe. Mujumbe wense moye bunge ya West Mugrango Mheshimiwa Steve Mogaka nigo airwa guchia kwa mosemia ase emiaka ene ubusoko masomya gwe ase miaka ene wetera soko mwaka ndra school fees boygo umonjere lo Charles Muturi kago kwa na samatanga ya mohime ya Bosamaro nere nigobono alire yo gucha kumuira gwikase school eyo wetera ase ebasi yaye ya Nyamira Express amona ku mwaka nera school fees yo mwaka yo ku Samson Mayaka injo mo manager bwe constituency ite ya West Mugrango iga gotora ase kinyoro kya Muruga tuacha asengenjo yo mwana oguru Barak karo twategerera radio na kurigereria TV Ensoko na kurumindo mambia twigwanga mwana na rororo ule isiko ule meire kugenda school twatumira amangana yo mujumbo ito Steve Mogaka karaigwa mangana yo otutumanga genda ngomorore family iyo mororenga na kio konyeka so wekero tuaja twarigererio muchioyo twaroranga umana na abana bali bakwanete umana muchio na bore nidi na ende nabuta kiro gokonyo na ende umwana uyu nakwana ali ase TV na ende twachiro umana twanyorire nga obokongu na ogore ororo wonekero twakwana no mheshimiwa igatotebiri nga asengenje una tuaze siri mujoyo mwana we isa gutigua nabo unatebe iganga yaita ikirane bono mheshimiwa gatebire nga umwana uyu umwirire na inda umwire scholarship agasoma miaka yonse ene
asa amang'ana ya school fees. Samari etangorku bara kikengwe onyari uri omuko omwe wete kurugoro njire kigotangasa tiangire libageri goteba mbuya monase omonene sama yana nyore okorerwa ochakira service y'omuchumbe Steve Mogaka mbuya monase ole 6 Excellency amasapiki yere dio bonse ase mwabeta na nyumbu ya monase ase okonywe birero byane asali mwakorire nyasaye tikabasini andasi mwarusia tiendere komenteka tena na irane irio omonene mbuya monase abarari baito no muchumbo ito ase okoigwe birero byane muchumbe Steve niwana nabona omwana oyo konyoro nakire kine ke babarari konyoro nakire kina bubu mabwaye tsaki asa ona tigaba bwatisi oni ganto kuruga iga onkali kogenda kuchimuruga muibweta astiredio omwana obasoma Pwani University okuruo muchumu umutaka bwo ukumye tato mwabara umuko mbabwati kende umwana uyu gaseriri ale sikata bwati besa igo internet company yane tuerule igoko gendororo mbuguri umwana uyu mubeke Nyamira Express agende mambya toke school ogamita igo bwende moguna monzabera Oskabasio aborokiwa b'eskuru ya Muruga Comprehensive nigo bali no mugoko maiga y'eskuru y'ogosirwa n'amabati 30 nere engineer Adams Mochenwa eliogotuba ase ebirasi bigotwa ase skuru yo irase wodi abasamari bunge ya West Mugirango yachagitu mwaka weribo ya mochimikianda 53 nigo bono banyora abose aborokiwa banyorere engaki enkongu we nakiachise cyaba na imbura nigo egotwa ime Umubunge wa West Mugirango Steven Mogaka asogotasira eskuru yo nigaberega kumochigwa naboiga sensemeri yo maseneta Okongo omugeni oyo okorwaroro bataba gwikirana ase eskuru yo Mariota nenje nandru nonsase otoikire gaiga ase ekatisi ya Adams Mocheno twajire kumwakirisa twaletira mabati ase eskuru ya Muruga Esukuru ya Muruga twaletira mabati ya Sobwango twareta mabati nyachokochoko nigo twanyoranga Muruga twabwenerete gocha lakini rende ekaro twarenge nyachokochoko nase ngenjonga matangano arenge tuka promise tobeke class ya kama mabati na gaiga Muruga na kigiagarire twiranira Sobwango esukuru era next ase yende nyachokochoko nonya nali ase Biblia muri kora soma nga to yondo mwando igo bono rocho mwando konyora tuje tiko chimoina lakini bora iraniri omwando cha Sobwango tabita ke muntu maragia omanya o Muruga primary school abaiboli mwagokire igoro ya Adams Mochenwa buna torete ira mabati amaene eskuru yaito yabere chandegete buna mwachira igekero ri mwakorire keke mwarorire abana nigo bagotwerwa ekerembura ya chakire gotwa abachinsa chiriche kerasi abana nigo bagosokania mabati gocha asa korete keke asatari gotonya ekiagera mabati ayega nigo twachakirite skuru ya chagete 1987 bano kuru 87 ni mabati ina rito kuna gochenja chenjiga ntu arangeri tikero kende nga wero wisase bache goto changera towe komo tokabe komo chango lakini asengenje yobotaka na asengenje y'abantu tutabwati osina basemi obonke bo changa tokachanga rusiringi chiri bwe 200 gakebere chisara mabati gake asoja nagoikerania eire eri mwathurierete arinya chogochogo ekera twarenga matanga ya Amos igo abafuasi ba Adams Mochenwa twabaire karibu naenda aseke ukeri mwarwete ande mwageikiranirie igatiga mo twakera omorayo itombuya mono asagutacha nyasana kogorokia obonyasi atokonye moroje skuru ya itobunere korutwa agasomete gaiga mabati na yarao lakini bono buna Adams yajire moroji ngo enderare konyerabi bono mawateba nande nincho yo mabwe board we skuru we enare koboria asiri tukoria rero abagani bachira nanya korora murai mwoyo chire kotokonya ase skuru ya ito ngomurai korwa Adams Mochenwa
mtu achoreta barai baito bakongosero muchumba ito Steve Mugaka tugachora musena toito na nda areke sukunyu magaruguru lakini mtu aje komora muruga Steve mtu achoreta kongo mugeni como senata tugachora mtu Steve Mugaka ngana robo chumbe CDF mtu aje korayaye esukura bana baito bako twerwa yaro mama soigo na tere mosoko tabanga obora itu achoreta no bobe ora sta to ba muraba kenga hata musimo chenu ochire mai somarore ochire mo kasoigo takoja botuko baba bana bakoja botuko Buna njira yamo yokwena na obokoreri obuya gochiase eamate niko bono obotendriwe University ya Kisii bakuragwa nere Frederick Wanyama batoro murobiri obokwena na maigerio gochiasa barundi ya chipigipigi kurwase chi stage au me municipality ya Kisii eliko basemya machiko echipara na boigo chinjira echokwena na first aid chinga kichembe basokano eliko tanga ogosiria kwa magima Boigo nigo babasabire chi reflector chibwate chikode chichigokonya kubamenyekania abarundia bebitaseni byabo yotinya obulendi asoboncheria wa bodaboda. As Kisii University, we have 3 main roles. Our role is teaching is 1. 2, we do research. And 3, which brings us here, is the community outreach. I've picked out border riders. Border riders are important for us for transport. They transport our students, staff, to come to the university for work. And so we rely on border. As you know, in Kisii town, we don't have commuter service vehicles. We have border and there are thousands of them in town. Trying to share out with them issues on safety, issues on service to the community, and issues of sustaining their business. And so we have to talk to them, to educate ourselves about those 3 areas. We want to be safe on the roads. And so one of the ways of doing this is for them also to understand that on the roads there are rules and regulations that we follow. And so we have brought in some experts to talk to them about road regulations, signage and so on. Usually the very first people at an accident scene. So it's good for us to share with them, educate them what to do when an accident has happened, before we move to the next steps. And so we have people who will be talking to them on first aid issues. They should know about border as a business, and not just as riding around. And so they need to sustain themselves as they do the border, and they need to balance their income so that they can sustain themselves. Shukuru sana kwa sababu siku ya leo tumeweza kupata nafasi kuja kujisomesha katika chuo kikuu cha Kisii University. And today zile maneno ambayo tumekuja kujifunza siku ya leo ni maneno ya road safety na maneno ya first aid. As we are aware, wakati ajali zinatokezea katika barabara zetu, the first responders huwa wanakuaga watu wa bodaboda. So today we are going to have a better experience to learn on how to save life. We introduced the coding system to identify our riders within a municipality. For example, hapa hivi tuko na stage code DMM20, and DMM20 inamaanisha daraja mbili main stage. The code is 20 and the specific identification number for this rider is 1676. So hii coding system inatusaidia kuhakikisha that tuko na usalama wa kutosha within Kisii municipality. So we are urging our customers outside there. So when they want to take their motorcycle, maybe they want to move within our municipality, we are encouraging our customers to look for riders who are identified for purposes of safety. Kwa siku ya leo tumeweza kujifunza ya kwamba venye tuna provide good services to our customers ambao ni wenye tunabeba. Kitu kingine venye tuna save, ile venye tunafanya kazi, ile saving mode, yani venye tuna save alafu ndio tunaendeleza baadaye.
Mancho murigeria na bana tiato sange no murikito Steven Nyarikembunde atumanyia ayara sense muyiringana lieke moya. Mancho murigeria siringana lieke moya ni ngonda se county ya Nyamira lero tukubori ringana lieke gusiriko rukunga ogotantaberi. Ase erieta ria nengoro kwa poko mumuromore mubwangechi ontagete gukwana ase erieta lieke gusiriko rukunga ogotantaberia ase dictionary yo mugusi nkagerete ngariete eritiriyo okwo nakwo gosemikwane ndateria abantu erieta rio rio no gochanchageria lakini amangano gotantageria I don't think ndito ndera se dictionary erieta nkuruku komba alfayo naende jino mugusi naende olio ruga omutangani oteba liete ndiri ase dictionary ekegusi timaite dictionary kyako soma kera kinkoligiria ase dictionary ya eliane naende tindanje bogoli eliete elie mineti na kobogoli ebinto with a lot of care noche buna lirio kobogoli magena nalio gotantaberia ani okonya bogoli with care nalia tateke holding things with a lot of care okonya bogoli kuhandle ebinto with a lot of conscious nalia rete lio gotantaberia amasama ria tanguru kwa roshombe auta ncheno momenyo Nyamira county ya Nyamira erieta likorokwo ogotantaberia engencho yayo gotantaberia negento kerio okubwaterera ngora nke basa gusareka gosenke gunse gose rieta ririndi basa koretwa rireribe okuna kwo gotantaberia nabo gosanginga tantaberi ngora igo kugicha oike tibwate gente ki gose nyongeyo okuna kie engencho yo gotantaberia. Pia kihimo mwancho murigeria ebyo nabyo ebirengererio babere bakorwa asoko enekenga elieteri nga nkoli mulikera bali kondo mwancho murigeria yango twarigani omugaka Edwin Nyang'au ase studio arakwania mwancho murigeria atumanye nga kiyo mukubyo yigore na kiyaere elinde tumanya kogendera obusyo murigeria masoge na inde asenga kiyiga nde no gosemeria mbuya omukubyo likurwa litikulia Jumatano ye ikiyaeta wika Jumatano na inde tukumirana asege tuli kigeito tubegete ngenyo tukwanire imenuga ao yeke gusi inyora ntubwate bitabu gaige kero kurigereria twakereririe mesa ne bitabu ebi nigo birasingenjo ya utali asingenjo yaito bitabu ebi tutararwa gustura kurumuroberi ngo bikwanira tole elinde elio raganie elinde neranyore ekiaye asenjere liturakwane nere tomote bibuna kiramu ikire ya mana sana mugaka Edwin Nyang'au tyo sasa nsemo ya Clinton atumanyengo narai abaligereria babere bagosanga na mange kuna mwategerera senseme na mbeito esime mwanchumo ligereria twanyarire ko bato koirikagago asembeo na bo twakire sime na ayo tumanye erieta egosiringana lieke moya leo twanyarire ko bato gosangana ya sekero tukanyete chiujumbe na begensemeria ya Facebook korende tutarasanga birengere byagasani njonto bikanyete tigatora igwango kurwa se mwaka Edwin Nyang'au gwara altevinga mukubyo yeganga ki ntwanyora tekende osente bari baye guri baga banyora libaga lyukurwe birengereri byabo batemire bonsi litangani kimeto kora bakira kingo byasengecho barure birengereri byabo korengana buno kumanya kwabo kure abange narura ebage abanya lieteri bari otorana lyaba ukubuguri egento ukubwate egento kobako buya nke baisa kugwa kurinde kuri no gotatira gotatira bunabona magena ngoko kero kubuguri gose abamangi gwetani obugari bw'kinsanyi cyao cyamaboko iguku yabwate njira gitega kitagwa ukuna kugutatira buyeriri mikongera gucyo wasira nekyara kuri na kugutatira kuri tali ugutantaberia bange bakwana ugutantaberia eri gukwana ugutantaberia tali ugutantaberia okay ndotebe ogotatirire kunene ndotenga no gotabereri nabo ko gotabereri kuri ndo gwazanika nankobe okonyerere ugutatira no kubwata egento kukore na kitu kwa makini ase egeswahili yani ukubwata asenjera gete okerende tike baisa gwa kanse
urabona ikintu buna rigena tuna twakwa na buri tangani rigwa kanso manye tuyikunya kuri cyara go ryakire ndiriko irwanda ryakiko sambere rigundi bwati jo meleha ugotabereria ikorokwo ingencho manyite yo gutabereria ngeringa egento nubwate egento kuri ndi yikire kyabire kyarosire nutagite gukorera umurimo gete enjira ne uranye kugitumia sengeje tubwati kende n'umurimo n'urutagite gukora ekyo gikiri gose ekyombo kiri gukorera umurimo no nyake bunegete enjira iri kunya gukiabereri gusengike gukora umurimo yonya no moro kiri kubuneka otigariti yakobuto kepio umana uchikojo ira safe ndi yo gusambereria enjira iri kunya kuakira ngoranga to buneka yani enjira iri kwebereri nkesareka kuri na kutoratebe ugutabereria erinde gike gukora umurimo tugwete gwatanekana ngoro gutatira no gutabereria gento ngero lakini yekire angecinga kichugo kigosareka pikore n'uga netiko getumia ugukeberera kirara gukorera umurimo igo gwatabereiri kege ko lakini gutatira no kubwata buya egento ngemi nchoka ugutatira no kubwata buya munabona mugwikana urutwarwa bwa magena engoko ta kanse ateke nto eketwale gusanga gusekero muri keto Steve Nyarikembo ndali gusanga no mwanchi umurigeria na igo mugaka gete kagatanga ugucanjagiria kuri nabo korabe ugutacha kwenchera gite ugusugo chonchogeria abana bato uguchonchogeria nje manye to uguchonchogeria njire yutacha munabona karo umuntu chinda kirete rikare nchakalira abantu ubwateme umubeka sobo nyansi bore echiko mutano kyaria sibuna chinda kimuriete enjire iria gutacha ngora tatano kigwa no bunyansi buri bokobeta kuna kugo chonjugiri ngora gaki erinde biya bunyansi mboko bitogo chonjugiri gutacha ngora turi gwikise buya erinde to mboba isa bunyansi mboba isa ko butano kya andalia solire chinda okay elitandiro romugaka edi nyangawu lire isikake ogotagera ubutagera kwari chingi kwarorire wose gwatari ko Nairobi ya bakarimu chinguru cya kwereire ubutacha kuri bwo korosa orosete chinguru kitayo tajane chinguru nari gwacha gitoro gendo gose sabari kuri na kukunya gutagera ubutara kuri go korokia muntu uritabwati chinguru cyo kunyara gutacha nabeta bino chinguru cyo cyo kana bachira beche kenyuwa atagera ikere bwa ugo tata kuri kwa ngora akiga amanya gocha gukira okay ubwa kidin tiango toira nase litukolia rero lingana litukolia ugutantaberia ne lingana litari gutokanya enjengeri imenonya nenda basi kuri ndine yeke gusi nganjire nkwane ngainari rusetia mugaka nararia umwarimu negati y'abarimu bari nabo atente n'abantu bande kuri kebitabu byeke gusi kurende igasirete yakwete umwaka w'ikirwe 2022 mutinyu kyanda tiyamu inyoro mwarimu John Ogutamara bukuru ensemo ya Nyanchega twagaikaransi nere ontebia amangana yandi nari negete ko record yandi nari negete kurika ayanda sinaka kite ansireri kurende tari mangana ugo tantaberia korengana buna umugako yarengeho antebeti na inde ngalika nekero egento mono buna ekigitariye kiyabuna tutebe chisese no tugeto mochi mambyo chikoboko sangi ebegeto bonyiraria eyende begetaria gweta chitonongereretie ubonyira kirase ikigusie kiyekero kwabukire ukurigirire ukuminga kai ekeneke mama inki gose chisese kirero kya tantabereti ubutukoboka kya iki tantabereti ubonyira kirase igobonte yatebe ngo gutantaberya no kubeka ebintu goeta gotona unabono nago mugweka no yubu osaurio tugete sese ukubeka ubonyira kirase egakorwe kina kiyo gotebanga ugutantaberya timanye tigo senge nchende nero gatinda teba ngo ino oromo erio yakogera ikigusie kina bora kimanye inengenje yemo osanginga na indi chingenjo chinde njiroro na nda maene chiekene yontura teba ngana ki ungugo tantabe neri yengenjo yayo kana tutigera abu naitengani chinga kitora yo mwanchu murieri bagalia bene abeka gusanga na intwe ya maseyemo wetra se namba yito ere screening abo
Nabawaka na mbere enoti isano na ibere isano na isato maragatatu isano nemo maragatano arafu isato mwerio erinde nayo tumanye ebirengereri byago kubwatekana nerietega ase obutuko bwiga bwaro nimete nabange babwate ebirengererio ao bare bate banga ndiyo ase dictionary uno kwate birase njomba sanga bate banga enchengerio mogusi tibwatiri eteri kurenda ase ekegusi andake engenchaine ratika tore goyega omotangi gaiga oikoire ase studio. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Ikoraga gutaraba tayari gusanga na into Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Wanchumurigeria tugasaba korwa kesime ase studio nabako keirio girie TV ya giri ndeto nyarko batuko igwana igase studio. Hello Nsoko TV. Nsoko TV. Ero ngakibwere karibu sana ringana na yeke moya. Njeke fakire likurumali india sema ya sirunga. Nje mwangira mangana mageno kindo mogotu mwangira mangana mageninga tukotena na bairo koboko gendere igo to semi botambi. Mbiya mono. Biamono yugagwo horuro koboka ase amagana maiya. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Wairengo tuko sanganere. Clinton Ondigi tuinyanga. Chama ni echiredi. Biamono. Vuta kiona pale tentera na video yangu mbali. Weke samani chao shikana ganja. Kama kawaida mkwamba na honorable MC wa ward Nyamira County chairman na yechiredi omwengatori vice chairman top Suzanne Club Kenya Team Strong. Kiro jamonya gosara abone mwese ndishi bali mwawe kana mulinze. Yeka kana Valentine yane ngiye Nsoko TV. Biamono chama dinga na die botko bware ronge engenjaye na kyori maithe. Bono je mara so media mangana mai mwata so media. Marita buna ko woja. Nje ko nyorore mbuto jamu ndashire nimpata wangi no semba bere batatu. Bachire safari sibagenda. Eke usiye creo que te korangera ni ndiye te creo que te korangera ni abanda tu mandanga mweguri ominto. Lakini ke usiye kiere ndiyo que te korangera nia. Ari to koma ya moto so migonya ngao. Oh. Gore ko ro mata ko kamarade na yo. Okay, kamarade nanga asante sana. Ne chama ni echiredio nando le vice chair wana agochoto tanta nere chama nande nero gwekonya mwanchu murigeria nabange tikatura bwate ibere cyo mwerio gaiga turaska bosio tonya ariko batuko manyu mwanchu murigeri ngito bwata SMS. Hello Nsoko TV. Hello, karibu sana. Orio wako no kwa Bilis Kanyabo Kenya Kundi. Karibu sana Bilis Kabwere. Korwa Samugara. Okay. Bilis kokora agu etegera gari mwanchu murigeria tikatura bwata yo mwerio gaiga. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Koranga charangira guti atore na sensemeyo abange babere bakure birengeri byabo bakirimbuya mona se yo kugendera kubasemya okomentera habira tatago mwakanyanga nabo kutumanya bwo nkito bwata SMS AK tutara gendaria naigwa echairman yechi radio eyaburi na kiyaburi nga abange babere nakibakorokana utatiga tatutebetinga abakungu bomusacho yomo nabwata yo mababere batatu kero bachiro muiganga kibo onye bari abangi nabo musacho yomo abo bane yetalinde ndiyo tatiga mwiburi ominto na eliete ili mwiburi ominto ndiri asabangi nabali banyomiri no musacho yomo boka ase asomo bweka nonde usasi ngenje yende aba murababere bamwabo Clinton no bwate maybe andi mu murondo omino otwara abantu bawo nera twara baye mukaye nere gakuruka mukao mwiburi omwabo abantu bawucha bebanga abakuruka na mwiburi ominto mbali banyomiri no musacho yomo kurinde bakaba murabamo nabarabwiri tabakurukana mwiburi ominto ndiro linde liya bakurukana nga oyonde ngagite na liya tagite koliya naliria kulinda abanyomiri no musacho yomo bakurukana oyonde oyonde ngairi gotumira oyonde moneli gotumeka ase totebe nga
asomo chio yomo ise umugaka nari ekorera umusubati oya sogete guchi ense mugite abasubati abwatu gitania yomo oyoma agasoka guchia n'uyu ndagasoka urwao ekero asomusubati oyo yomo ya sogete guchia umwiburi yose umwiburi bwo musacha uri nywamete kuruga iga mwana oyo uri nywamete gucha igakuru kumugako yekorera na kurumuina asomusubati ndasogete pado nekorera bone korererio mugako uyu nekorererio mugako uyu barabwekero bakumirana onye nasabangina na bakurukana oyondi onye na abasaje bakurukana oeli namaya nande ngore ngito turi gichinga kitosemia senge nchabange bateri nkonyanyora bare okoba yebiro nando koba yaringe gati ari twasanga ngore ngiye chama ni chiredio onyorro basemi ibagane rya gutumanye wiki iganga ki aiga yarachire kwanza ndubwate engi achitekemo wiki yenge mbiachete binge yachitekemo emeino yegetinginye enyoni enchome bange baote bange enyoni enchome tali enchome yani enyoge engaini iyo togote banga amashairi yekegusi aregaiga nabo kurigereria chipechi chae au gitabu ikiniki yakirima kiri chisengi chimisano nesatu asori oganetie gotieri omwana oye injoma tiningorere tabana bane bitabu ibi bachi basome irinde bamanyike gusinjire ndete yo tubwate yo kubegeria asenge njongeri skuru bono yategeire nga n'ibitabu ibi byoka n'abana bakoje kanyara chiseme ikikorwa ebyeme bayeno ebyama marieta yemechini goseme chinini yo mochanana mpaka na ngerega ige ikiyakigima yekuru kwa utunguru kiri na Boniface Nyamweya igitabu iki Frida ni mate na turanyora chinga kiti yangu sambira asenyo turakenyo siore dige tabu ekyo wori Boniface isa kurinde tukuri tipaka moino gaikande gatikabere ogatigera ro igitabu iki neki musikeri gete karo asoma tugutaka gutia gogesoma iyo kibwate kitumegete menugemia na inde no gocha kumanyira nga 2000 igekurukwa amagicho abiri Intuwe tumanyite kwikira ligana nemi amagana abiri 200 lakini 2000 ikurukwa amagicho ombera na abiri amagicho ombera nabali gete gitabu ikinaenda mangana ina boko ya nyorama gitabu kibwatu mugano yomo wika chipechi irenga chipechi emyeyemo emerongo ibiri na isano igono gesoma ikukura batebwa upi egyo tenyorende kanye twakwanira rotenyo bunabwate nguba neritimo ibarate turaruke gusene ritimo kuri ngitiga totebe neritima bwate gabo kirikire na Christopher Okemwa ne gitabu iki yakigima kirukwa ndumugano bwote nyose mwateba bagusimu tagetumutwe ekiore giyotenyo gusirende manyotenyo imutagete ekiore gyo muntu tamanyeti gore gitabu eke omanyotenyo tutagete ekiore kiaye mere mukia korera tumugusipa ekiore kiane gitubulitia mulembe bagote bangana nyana maninga gwitika gusi no to ekiore giyotenyo kitarairaniu na kikerete to ugwochogana enjengeria omanya mangana ao emenuga ao gunera erambu ndaratu burando nsiga eunguru niringana lyo kuramba umuntu uri no mutwe umwengeru asare umutwe eunguru yani gonga umutwe omunene ibabano kwamenyire kero umuntu awujikura manga kole to mutu bune eunguru kwamanya singi no bwata enjengeria onye to kumanya uminya kuri eunguru osanginga umuntu yiganda amabube sana ngambwa to mutwe omunene aina amachaya umwirire gitambukiro keri chiko igaboni bitabu ibi no toko nyora chiseme jikuru none kurutu kunya kwanike gusiga tokoro bamangana buya ngora amangana ayo ni gagutukaga bona yige ntokora nikyo anye gutagete kugura igitabu esingi tubwate ibinge nabo gutwakira esimi namba yetu yesimi yo kugura igitabu igere ngaho neri yetu ya butambe yetu ya butambe yarete na isatu muino kuri ndi yo kugura igitabu na bebweke ni ya butambe igakora na ibere ezi enoti sana ibere sana isatu isano na mu mara gatano ukure na ibere yani 07886666 2 tari ne ryo gwakaga kwande mwana mbuka mbekere ngero rite lakini gukubeka tu igeko gande kubwatu no muntu rumu au tari mwana mbuka okotebinge soko TV alo kwa mutebi mu chando kyubwate gusenge ntu kikwaganitie gukwana gocha sensoko na bako mutebi bitabu mbire nawe chega ali biye umubori nge gitabu ntagitibu na nchengeri eriye kegusi na kingo yenyora na indi nirenge koni kuna indi na kingo akana ero na bakotebi asenge njo umuntu tinirete obonia ase egetaseni geito epe ibili ogwakana nera singe njongusi yoga kalera ebintu byacha
mangana yekerera aretire ebintu ange nasi turi noba maiko ng'umbu igo gwakana ne PayPal okubekirwe egetabu endege gituke isikori yawo bone PayPal goserende tiga Frida ngo twange PayPal ne till number asense moye PayBill ere 42019 ekero kwenda gari asogwa kanera ya gusabe PayBill kwa beka 42019 alafu account kwa beka ilietali yao ego kwa kama tigo se chairman yechiretie kwa beka ili na lirieto kobeka kwa igonto bata sense merie till Clinton tosomera ngo naye till gigabu tigamba somere till number eliokobeka nga 7087057 nende yirore kubeka 7087057 ena seke gusyo kubeka isano na ibere enoti isano na isato isano na ibere enoti isano na ibere kwa beka okay ebitabu ebire ebinge ntoko bireta tobikore ebire ebinge mono kegima ebine biketo kunyara koreta yiga igo bono uri kunyakurira ng'ebitabu bike busibye mibayeno ngaitoko rusya abantu rero bakwani mibayeno ngerende yonsi bamanya koruo bayirambura engereta bwenereti basiri oboroso bomo bayeno nase otara tuase ansemo mobayeno kiga kyo mwaka ase kegusi moti oyino yo gatatu kurukwa ri gwate kegusi nande kirikire no mwaka ocho mateitu amaigatorira igase egepingi tuje tumo twabiri tarakwana nere mwaka ni mwira temba ntrasanganera segeka twamisire obasemi bwae mukwandira mate yange mukubyo bocha nabo igo tiga tuje tumo tokoro muroberio achara aratukwanira raiga tiga tukure no mubayeno usijinga kichetu njiroro na lito njiroro aya umubayeno kare inkare arero ndero ono mubayeno ogotosemia togende ni chingaki tiga gutarira ibintu byaitete kurumagega nantu ikikurugeito umwana umunyaruka gwika arukigwe ke ikinege kurugeito bone kare inkare rero indero tali arayuka bone bane kubwate radio yauka kare yakarikirunga AM kwaminira AM tuli kurambura ijo yanya gusara gutari getie kigima rero none ne radio yarote bwati AM ibwate FM ukobeke yabwata buya igo bono nga igentu getiru ne chingaki tigatwanjira ne getiru ne chingaki togende na kirikeroro naba sacha kare bagaterenga okurigereria gusomo gako nabwate nibo kikware kurigereria nabwata abakungu abange nabana abange ubuna bubunda wekereke aginya makiaya ubunde bukurigereria bwa ebintu kinyombo bwate kigali ne kigali bwate kinibo kirichabutambo bwate Egerabo bache murigereria ndacenga ebiro byito byatonyorire kegima twanchere tobutolero morobere yegabo tomerane eikigo cha somo kubyogocha elinde tobe tobosanga sobwa monchenkoro kwa Kerubo Frida anchenkoro kwa Clinton Ondiki.